February ni 10 dam taka min hruai thlengtu Lalpa hnenah lawmthu awm rawh se. Thim zinga eng, eng chhuak. Tunah nangni Thuatira khuoa midang awm, chu zirtirna thu pawm lova Setana thil thuk an tihte hre lo apiang hnenah chuan phurrit dang reng ka bel lo ang che u. Thupuan bung 2 chang 24. Protestant siamṭhatna lo thlen dawn hun thim lai khan Kristian huaisen tak Waldensians an tihte chu an lo ding chhuak a, anni kha Pathian thu humhimtute an ni. An fate chu Bible thu sei tak tak vawng turin an zirtir a, an nun thapin thim zinga cheng mi maktaduai tel te hnenah thutak chu an sem chhuak ṭhin a ni. Waldensians hote kha Roman Catholic Kohhran chuan diau lo takin a ti duhdah zui a, Alp tlang ram pumpuia puk leh ruam biruknaah himna zawngin an bibo ṭhin a. An inzirtirna thupui chu Lux Lucens in Tenebris tih niin a awmzia chu thim zinga eng lo eng chhuak tihna a ni. Anni kha Pope thuneihna hnuaia milem be mite hmanga beihna hnuaia Pathian thu vawngtu mi tlemte Thuatira chawlhna tia hrilhlawkna thlen famkimna an ni. Setana thil thukte tih hian kalsualna thimzia a entir a, Pathian thil thuk erawh chu Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a ni thung a. Setana thil thukte chu luhchilh thuk poh leh a buaiin a beidawnthlakin nun a rapthlak ting mai ṭhin a ni. Mahse, heng mi rinawmte eng erawh hi chu hnuai lam zawnga kal a ni ve lo tih mi a ni ṭhelh ṭhelh nain an eng erawh a mit chuang lo. Chutiang chuan an hnenah Kristan thutiam a pe a, chu chu phurrit dang ka bel lovang che u tih a ni. Hun thim chhung khan Bible eng chu siamṭhatute chungah zawi muangin a lo eng deuh deuh a, heng thutak eng zungte hi hmu chiang turin an bei a, mahse thutak dang erawh chu an hmu lo fo ṭhin a ni. Kan Pathian erawh chu dik leh fel tak a ni a, eng an dawn ang zel chungah chauh mawh a phurhtir ṭhin a ni. Jezebeli hun lai khan a la bangte kha Pathian chungah an rinawm tlat a, nimahsela Israel ramah hian Baala hmaa la ṭhingṭhi ngai lo leh la fawp ngai lo mi 7000 ka tan ka hum dawn a ni. Keini pawh hian Elija ang khan thlipui nuai tuipuia eng nei chhun emaw kan intih lai hian Pathian Thlarau chuan mi tam takte thinlungah a thawk mek a ni tih i hre reng ang u. Kan Pa Pathian, nangma eng chuai ngai lo leh danglam ngai lo avangin lawmthu kan sawi e. Hun kal ta chhung zawnga mi maktaduai tel te tana beiseina i lo siamsak tawh ṭhin avang pawhin lawmthu kan sawi bawk e. Ngaithlatu zawng zawngte Lalpan malsawm vek cheu rawh se.